Ndi shalelo shino khwama khulangiwa bubusano khu council iya industrial city division nga iliwo byesi bakhulangile nga ifwe bakansala, nifwe nga bakansala khuli mandatory khu representinga bibibaso byenywe ate mukhawayilo ndi kha-31 mu local government act khakhulakila khuba nga khu protectinga i'constitution iye linambo. Isi bakansala isi babikhali khwama khuba ano nga bakhulangile e'meeting nga bali khukana bari khubabirisile vote on account ne mumakambila mu constitution iye linambo section iye mu constitution mu local government act mukhawayilo 77 khakhulakila khubirisa i'budget ili balanced nga etsa khuyeta babikhali befwe bositsana mubulayi, ibindu nga kametsi, ibindu nga tsidesk khumasomelo, ibindu nga kamasomelo, ibindu nga tsingudo, ibindu nga byebulimwa, ibindu nga bya security. Khwakhubirisa i'budget mu local government act mukhawayilo 77 ndi khawayilo 81 khaloma khari i'budget khuchibirisa mumwesi khuba i'budget ya local government inanikhanga lutwela kumwesi kwe kumusanvu yakama nga kataru kwe kumukaga. Ne babikhali ba industrial city division mwesitsana mumwe khwangala khuli ni khukobosa kamalile esi muli ndi burambi bwa industrial city division balala nga ifwe bakansala bwakhurere khushisenje khulwashina paka sawa tsino fwe nga industrial city division khushili khubirisa i'budget ta. Era khwama khupa emeza nga bali khukana bari khuspendinga amapesa vote of no vote on account khwaloba khubirisa amapesa nga khuloma khuri mu constitution khawayilo 82 ikha khufuchilisa khuspendinga wade isimoni khu account ye babikhali ba industrial city division nga khwakhubirisa i'budget ta. Fwe nafwe khuli inyuma wenywe khwama khuloba khubirisa vote on account lwekhuba singa khubirisa vote on account khuba khwabalilemo lukhwe, khuba khwafuniakakile kamakambila ke constitution, khuba khwafuniakakile khawayilo 82 kha local government act. Era babikhali sawa yositsana khwaweye deadline mwakhufuna service nga khupa kumulanga atsye khukhwigatakho khukunge khubone khuri babirisa i'budget babawa service. Khusaba babikhali mube awe yesi khunapila kumulanga babikhali umwe khwangala khwitse khusitominga ano khubone khuri babambiliwa mukhuprocessinga i'budget, bachiprocessingiwa nga i'budget iprocessingiwa ni board ye ba technical crats. Ifwefe khuli ni authority khuchibirisa nga eli balanced nga nimbabole mukhawayilo 77 khuchibirise munani khufuna service. Nisinga bonare saa tsino in fact budget yakhubirisiwa mumwesi kwakhuba kwe kumukaga nga 14 nibona shalelo khuli mwabili ni shindu kumwesi kwe kumusanvu shina kila bikhala khu budget ate nga muli ni khufuna service.